Le vent hurlait comme un loup affamé, fouettant nos visages gelés au bord du précipice. Kevin trébucha, sa main agrippant la mienne dans un geste désespéré, et pour la première fois, je sentis son corps trembler non pas de froid, mais d'une peur plus profonde, celle qui ronge l'âme. « Léo, si on tombe, promets-moi que tu ne regretteras rien, » murmura-t-il, ses yeux bleus plongeant dans les miens comme s'il cherchait un aveu impossible. Je m'appelle Léo, et jusqu'à ce jour maudit dans les Rocheuses, ma vie à Paris était un tourbillon discret de cafés enfumés, de nuits solitaires dans mon petit appartement du Marais, et de rêves inavoués qui messaient le feu aux entrailles. J'avais 32 ans, un boulot de graphiste freelance qui payait les factures sans jamais les dépasser, et un cœur qui battait au rythme des amours fugaces, ceux qui s'allument comme des feux d'artifice et s'éteignent avant l'aube. Kevin, lui, était mon ancre, mon frère d'armes depuis l'université Sorbonne où nous avions partagé des nuits blanches à disséquer Kafka et à vider des bouteilles de Beaujolais. Hétéro pur jus, marié à une beauté blonde nommée Camille, père d'une petite Héloïse qui appelait tonton Léo avec un rire qui faisait fondre les glaciers. Il était le soleil de ma vie ombragée, et je l'aimais d'un amour que je gardais enfoui comme un secret de confessionnal. Tout avait commencé par une promesse faite lors d'un barbecue arrosé, l'été précédent, sur les berges de la Seine. Léo, on a besoin d'air pur, de vraies montagnes, pas ces collines vosgiennes de pacotille. Les Rocheuses, mon vieux. Un road trip à l'américaine, pour se rappeler qu'on est vivant. Ces mots, lancés avec ce sourire carnassier qui creusait ses fossettes, m'avaient ensorcelé. Camille avait ri, agitant sa cuillère en bois, « Allez-y, les garçons, mais ramenez-moi des photos qui me fassent envie. » J'avais acquiescé, le cœur serré, imaginant déjà les miles de solitude partagés, ces instants volés où nos épaules se frôleraient sans que le monde s'en aperçoive. Le vol pour Denver fut banal, un ronronnement d'avion qui berçait mes insomnies. Kevin, assis à côté de moi, feuilletait un guide froissé des parcs nationaux, ses cuisses musclées pressées contre les miennes dans l'étroitesse des sièges. Tu sais, Léo, j'ai toujours envié ta liberté. Pas de chaîne, pas d'attache. Sa voix était basse, presque un murmure pour couvrir le bruit des moteurs. Je ravalai ma réponse « Et toi, tu envies ma solitude ?» et feignis l'enthousiasme pour les sommets enneigés qui nous attendaient. Nous louâmes une Jeep cabossée à l'aéroport, un monstre rouge aux pneus crasseux qui rugissait comme un taureau enragé. La route vers Rocky Mountain National Park s'étirait sous un ciel d'azur impitoyable, bordé de pins élancés et de prairies infinies où paissaient des troupeaux de bisons indolents. Kevin conduisait, une main sur le volant, l'autre tapotant le rythme d'une vieille cassette de Bruce Springsteen Born to Run, bien sûr, pour l'ironie. Nous chantions faux, hurlant les refrains jusqu'à en perdre le souffle, et pour un instant, j'oubliais le gouffre qui nous séparait. Notre premier campement fut au Trail Ridge Road, à plus de 3000 mètres d'altitude. L'air était raréfié, coupant comme une lame, et le froid s'infiltrait sous nos tentes malgré les sacs de couchage thermique. Assis autour d'un feu crépitant, nous grignotions des saucisses grillées et des marshmallows noircis, nos visages éclairés par les flammes dansantes. « Raconte-moi tes conquêtes parisiennes, Léo », lança Kevin en crachant une braise de sa cigarette. Son regard pétillait, moqueur mais curieux. Je haussai les épaules, inventant des histoires légères sur des amants éphémères aux yeux verts ou aux tatouages rebelles. La vérité ? Depuis des mois, c'était lui qui hantait mes nuits, son rire tonitruant, la courbe de son cou quand il se rasait le matin. La randonnée du lendemain nous mena vers Emerald Lake, un joyau turquoise niché au creux de pics granitiques. Le sentier serpentait à travers des forêts de conifères où l'odeur de résine se mêlait à celle de la terre humide. Kevin marchait en tête, son sac à dos alourdi par les provisions, sa silhouette athlétique se découpant contre le ciel. À un moment, il se retourna, essuyant la sueur de son front, « Tu tiens le coup, Parisien. » Je ris, mais mon cœur cognait fort. Nous parlâmes de tout et de rien, de la politique française en lambeaux, des scandales hollywoodiens qui nous faisaient hausser les épaules, de cette nostalgie lancinante pour nos jeunesses perdues. Au lac, nous nous assîmes sur un rocher plat, les pieds dans l'eau glacée. Ses orteils effleurèrent les miens, un contact fugace qui m'électrisa. « C'est beau, hein ? Comme si le monde entier tenait dans ce reflet, dit-il, pensif. Ce soir-là, sous les étoiles voraces du Colorado, nous partageâmes une bouteille de whisky volée à l'aéroport. L'alcool réchauffait nos veines, dissolvant les barrières invisibles. Kevin s'ouvrit comme une fleur nocturne, son mariage qui craquelait sous le poids des routines, Camille absorbée par son boulot d'avocate, Héloïse grandissant trop vite. Je me sens perdu, Léo. Comme si j'étais un acteur dans ma propre vie. Sa voix se brisa, et sans réfléchir, je posai ma main sur son épaule.
Il ne se déroba pas. Au contraire, il se pencha, sa tête venant reposer contre mon torse. Le monde s'arrêta. Son souffle chaud contre ma chemise, l'odeur de son shampoing au pain, tout cela me submergea comme une vague. Merci d'être là, chuchota Théil. Je fermai les yeux, priant pour que le temps s'étire, ignorant le poison du désir qui montait en moi. Les jours suivants fusionnèrent en un kaléidoscope de sueur et de confidences. Nous gravîmes des cols escarpés, nos bottes crissant sur la neige éternelle, nos rires résonnant dans les vallées muettes. Kevin me racontait ses peurs d'homme, la pression d'être le pilier familial, le doute sur sa virilité quand les factures s'empilaient. Je l'écoutais, absorbant chaque mot comme un élixir, me retenant de lui avouer que pour moi, il était tout, le frère, l'ami, l'impossible amour. Une après-midi, lors d'une pause près d'une cascade rugissante, il me serra dans ses bras après une glissade hasardeuse. « T'es mon roc, Léo. Sans toi, je serais perdu dans cette mer de rochers. » Son étreinte dura une éternité, nos cœurs battant à l'unisson. Je sentis son corps durcir contre le mien, un frisson qui n'était pas dû au froid. Était-ce le début? Ou juste l'illusion d'un homme affamé de tendresse? Mais les ombres s'allongeaient. Un soir, alors que nous campions près de Dream Lake, son téléphone capta un signal miracle. Un appel de Camille, « Tout va bien? Héloïse te réclame. » Sa voix, au bout du fil, était joyeuse, insouciante. Kevin raccrocha, le visage assombri. Elle est si parfaite, Léo. Et moi, je suis là, à jouer les aventuriers pour fuir quoi? Mes responsabilités? Il but une gorgée de whisky, les yeux fixés sur les flammes. Je voulus lui dire que la perfection était un mensonge, que l'amour vrai était chaos et vulnérabilité. Au lieu de cela, je murmurai, peut-être que c'est juste une pause. Pour respirer. Il hocha la tête, mais dans son regard, je vis le doute s'insinuer, comme une fissure dans la glace. Nous continuâmes, ignorant les signes avant-coureurs. Le sentier vers le pic à l'aide devint plus ardu, un labyrinthe de rochers instables et de vents contraires. Kevin trébuchait plus souvent, sa foulée perdant de sa vigueur. C'est rien, juste la fatigue, grognait-il quand je m'inquiétais. Mais je voyais la tension dans ses épaules, le pli amer de sa bouche. Une nuit, blottis dans la même tente pour contrer un blizzard précoce, nos corps se frôlèrent inévitablement. Sa jambe contre la mienne, chaude et lourde. Je retins mon souffle, priant pour qu'il ne sente pas mon excitation traîtresse. Il s'endormit en premier, son bras jeté en travers de mon torse comme un bouclier involontaire. Je veillais, le cœur en feu, maudissant le destin qui nous avait jetés dans cette intimité forcée. Le matin apporta un soleil timide, et avec lui, une décision, poussée jusqu'au sommet du pic Flattop pour célébrer notre amitié. Pour nous, Léo. Pour les frères que nous sommes. Ces mots me transpercèrent. Frère. Le mot sonnait comme une sentence. Pourtant, je suivis, grimpant derrière lui sur le sentier escarpé, mes yeux rivés à la courbe de son dos, à la sueur qui perlait sur sa nuque. À mi-hauteur, il s'arrêta net, se retournant avec un sourire espiègle, course jusqu'en haut. Et nous courûmes, riant comme des gosses, le vent nous portant comme des ailes. Mais au bord du précipice, tout bascula. Kevin glissa sur une plaque de verglas dissimulée, son pied droit cherchant vainement une prise. Le monde ralentit, son corps bascula en arrière, bras battant l'air, un cri étouffé s'échappant de sa gorge. Sans réfléchir, je plongeai, mes doigts s'accrochant à son poignet. Nous dégringolâmes ensemble sur le flanc raide, roulant dans un chaos de pierre et de neige, jusqu'à nous arrêter contre un buisson d'épineux qui nous égratigna comme des cerfs. Haletants, couverts de boue et de sang mineur, nous nous redressâmes, nos regards se verrouillant dans une intensité brute. « Léo. Tu m'as sauvé. » Sa voix tremblait, pas de froid, mais d'une émotion nue, viscérale. Il m'attira contre lui, son étreinte féroce, presque douloureuse. Nos lèvres se frôlèrent. Un accident? Un destin? Et le temps se figea. Son souffle m'intolait contre ma bouche, ses yeux mi-clos, implorants. Je sentis son corps répondre, une dureté pressée contre mon ventre qui balaya toute retenue. Nous nous embrassâmes là, au bord du vide, un baiser sauvage, affamé, teinté de sel des larmes et de la peur de la mort évitée de justesse. Ses mains dans mes cheveux, les miennes sur ses hanches, nous nous consumâmes dans ce moment volé au dieu des montagnes. Quand nous nous séparâmes, pantelant, la réalité nous rattrapa comme un uppercut. Kevin recula, les yeux écarquillés, effaré. Qu'est-ce que...
Léo, C'est pas moi, ça. Sa voix se brisa, et il se détourna, vomissant tripes et boyaux sur le sol gelé. Je restai figé, le goût de lui encore sur mes lèvres, le cœur déchiré entre triomphe et terreur. Était-ce le début d'un amour impossible, ou la fin d'une amitié sacrée? Nous redescendîmes en silence, le sentier semblant plus long, plus hostile. Kevin marchait devant, ses épaules voûtées, refusant tout regard. Au campement, il s'enferma dans la tente, prétextant une migraine. Je fis du feu, les mains tremblantes, revivant chaque seconde de ce baiser comme un film en boucle. La nuit tomba, lourde d'étoiles indifférentes. Vers minuit, il émergea, une lampe torche à la main. On n'en parle pas, d'accord? C'était l'adrénaline, le stress. Je suis pas comme ça. Ces mots me lacérèrent. Comme quoi? Heureux? Vivant? Mais je hochai la tête, ravalant ma révolte. Bien sûr, Kev. Oublions. Pourtant, l'oubli était un leurre. Les jours suivants furent une danse maladroite autour de l'éléphant dans la tente. Nous randonnions, mangions, dormions côte à côte, mais un mur invisible s'était érigé. Ses rires sonnaient faux, ses tapes dans le dos trop forcées. Moi, je bouillonnais intérieurement, oscillant entre espoir fou et désespoir abyssal. Une après-midi, près d'un ruisseau chantant, il craqua. « Léo, qu'est-ce qui nous arrive? Je pense à toi. D'une façon que je devrais pas. » Il s'assit sur une souche, la tête entre les mains. Je m'agenouillai devant lui, osant toucher son genou. Peut-être que c'est juste de l'amour, Kev. Pas étiqueté, pas en cage. Il leva les yeux, tourmenté. Amour? Mais Camille, Héloïse. Je les aime. Et toi, t'es tout pour moi. Nous pleurâmes ensemble, nos doigts entrelacés, un pacte muet scellé dans les larmes. Ce soir-là, nous nous levâmes l'un contre l'autre dans la tente, non plus par nécessité, mais par envie. Ses lèvres trouvèrent les miennes à nouveau, plus tendres cette fois, exploratrices. Nous nous déshabillâmes lentement, à la lueur de la lune filtrant par la toile. Son corps, sculpté par des années de rugby et de vie familiale, était une carte au trésor que j'explorais avec révérence, la toison brune de sa poitrine, la cicatrice pâle sur son abdomen d'une chute d'enfance, la courbe de ses cuisses puissantes. Il gémit sous mes caresses, hésitant mais curieux, ses mains maladroites découvrant les contours de mon désir. Nous fîmes l'amour pour la première fois, un rituel maladroit et sacré, nos souffles mêlés en un cœur primitif. Après, allongé nu sous les couvertures, il murmura, c'est terrifiant, Léo. Mais beau. Les Rocheuses devinrent notre bulle enchantée. Nous gravîmes des pics oubliés, nos corps marqués par l'effort et les nuits passionnées. Kevin s'ouvrait comme une fleur au soleil, ses doutes sur son mariage, son attirance refoulée depuis l'adolescence quand un coéquipier de foot l'avait embrassé lors d'une fête arrosée. J'ai toujours su, au fond. Mais la société, la famille. C'est une prison dorée. Je lui racontais mes propres batailles ou les rejets familiaux, les amours toxiques à Paris, cette solitude qui me rongeait comme un acide lent. Ensemble, nous tissions un cocon de mots et de chair, un amour naissant, fragile comme la neige du matin. Mais le monde extérieur guettait. Un matin, alors que nous paraissions au bord d'un lac miroitant, son téléphone bipa à nouveau. Camille, encore. Reviens vite, chérie. J'ai une surprise. Sa voix, au haut-parleur, était enjouée, presque coquine. Kevin pâlit, raccrochant précipitamment. Elle prépare un anniversaire surprise pour Héloïse. Je dois rentrer tôt. Le mensonge plana, amer. Où était-ce la vérité? Dans ses yeux, je vis le conflit, l'homme qu'il était, et celui qu'il osait devenir. Kev, et nous, demandai-je, la voix étranglée. Il m'embrassa, farouche. On trouve un moyen. Promis. Pourtant, les fissures s'élargirent. Lors d'une randonnée vers le mont Ida, il devint distant, répondant par monosyllabes à mes tentatives de connexion. Je pense à elle, Léo. À ce que je risque de détruire. Sa confession, lancée comme une grenade, explosa notre harmonie. Nous nous disputâmes pour la première fois, voix hurlant par-dessus le vent, tu joues avec moi, Kev? Avec nous? Il riposta, blessant, et toi, t'as toujours voulu ça, non? Me transformer en ce que t'imagines. Les mots nous giflèrent, et nous marchâmes séparés, le silence plus lourd que les sacs à dos.
Ce soir-là, autour du feu, il s'excusa, les yeux rougis. Pardon, Léo. C'est la peur qui parle. Nous nous réconciliâmes dans la tente, un sexe plus urgent, presque punitif, comme pour exorciser les démons. Mais au réveil, je trouvai son téléphone ouvert sur un message de Camille, j'ai rencontré quelqu'un au bureau. On doit parler à ton retour. Mon sang se glaça. Était-ce la fin? Ou le catalyseur? Nous décidâmes de pousser jusqu'au cœur du parc, vers un sommet nommé Never Summer Mountains, ironie du sort. La montée fut infernale, un mur de granit et de glace qui testait nos limites. À mi-chemin, Kevin s'effondra, non pas de fatigue, mais de sanglots. Je t'aime, Léo. Mais je sais pas comment. Je le serrai contre moi, nos corps tremblants dans le froid. On affronte ensemble. Pas de retour en arrière. Au sommet, sous un ciel d'orage menaçant, nous nous embrassâmes comme si c'était la dernière fois, le tonnerre grondant en écho à nos cœurs affolés. Kevin, les joues fouettées par la pluie naissante, me jura fidélité, à Paris, je lui dirai tout. Pour nous. Ces mots étaient un baume, et nous redescendîmes enlacés, ignorant les éclairs qui zébraient l'horizon. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Le lendemain, alors que nous traversions une vallée boisée vers Berlik, un orage éclata pour de bon, transformant le sentier en torrent de boue. Kevin glissa à nouveau, cette fois sur une racine traîtresse, son cri perçant l'averse. Je le rattrapai de justesse, mais dans la chute, son téléphone vola de sa poche, atterrissant dans une flaque. L'écran s'alluma une seconde, révélant une cascade de messages de Camille, « Pourquoi tu réponds pas? C'est fini entre nous. J'ai tout raconté à ta mère. » Et pire, une photo d'elle avec un homme, enlacé, datée d'il y a une semaine. Kevin le vit en même temps que moi. Son visage se décomposa, passant de la confusion à la rage pure. Salope! Comment elle ose? Il ramassa l'appareil, le fracassant contre un rocher dans un geste primal. L'orage redoubla, la pluie nous fouettant comme une punition divine. Nous courûmes vers un abri de fortune ou une grotte peu profonde sous un surplomb rocheux trempé jusqu'aux os, le silence entre nous plus assourdissant que le tonnerre. Assis côte à côte, dégoulinant, il explosa enfin. Elle me trompe depuis des mois. Et moi, je me flagelle pour un baiser volé? Ses larmes se mêlaient à l'eau de pluie, coulant en ruisseau sur son visage buriné. Je l'enlaçai, murmurant des mots vides de sens, « C'est pas ta faute, Kev. L'amour, c'est un champ de mine. » Mais intérieurement, une voix perfide chuchotait, « Libre maintenant. » À moi. Il se blottit contre moi, brisé, et nous fîmes l'amour là, dans la grotte humide, un acte de guérison sauvage, ses gémissements couverts par le vacarme de la tempête. Après, il sanglota, tout s'effondre, Léo. Ma famille, ma vie. Mais toi, t'es réel. Les jours suivants furent un tourbillon de liberté nouvelle et de deuil anticipé. Sans signal, coupés du monde, nous errions comme des âmes en peine, randonnant sans but précis, nos corps devenant le seul langage commun. Kevin changea, plus audacieux, il initiait nos étreintes, explorant mon corps avec une curiosité vorace qui me laissait pantelant. « J'aime te voir comme ça, vulnérable, avouait-il, ses doigts traçant des motifs sur ma peau. » Nous parlâmes des lendemains, un appartement partagé à Paris, la garde partagée d'Héloïse, une vie reconstruite sur les ruines. On sera heureux, Léo. Vraiment. Ces promesses, murmurées au creux de l'oreille, me faisaient croire à l'impossible. Pourtant, la trahison n'était pas que celle de Camille. Un soir, près d'un feu isolé dans les contreforts du parc, Kevin avoua un secret plus sombre. Avant de partir, j'ai vu les messages. J'ai fait semblant de rien, pour ce voyage. Pour nous tester, peut-être. Ces mots me frappèrent comme un coup de poignard. Tu m'as utilisé. Comme un cobaye pour ton crise existentielle? Ma voix monta, hystérique. Il baissa la tête, coupable. Pas comme ça. J'avais besoin de savoir si je pouvais t'aimer vraiment. Et je peux. Dieu, que je peux. La dispute éclata, violente, nos cris effrayant un cerf au loin. Je partis marcher seul dans la nuit, le cœur en lambeaux, questionnant chaque instant partagé. Était-ce amour, ou juste un pansement pour ses plaies? Au matin, il me trouva endormi sous un pin, me secoua doucement. Pardon, Léo. C'était lâche. Mais c'est réel, maintenant. Nous nous réconciliâmes,
plus fort, ou du moins le crut je. Nous décidâmes de raccourcir le voyage, de rentrer affronter le chaos. Sur la route vers Denver, dans la Jeep bringue-ballante, il posa sa main sur ma cuisse, un geste possessif qui me fit frissonner. À Paris, on recommence. Toi et moi. Je souris, ignorant le nœud au ventre. L'aéroport fut un vortex de réalité. Le signal revint en trombe, appel en rafale de Camille, de sa mère, même d'Héloïse en pleurs. Kevin écouta, stoïque, puis raccrocha. Divorce. Inévitable. Nous embarquâmes, main dans la main en cachette, nos sièges voisins comme un cocon précaire. Au-dessus de l'Atlantique, il s'endormit contre mon épaule, et je caressai ses cheveux, rêvant d'un futur rose. Paris nous accueillit sous une pluie fine, grise comme mon humeur naissante. Mon appartement du Marais devint notre refuge temporaire. Kevin y installa un sac, prétextant le temps de régler les papiers. Les nuits étaient un feu d'artifice, corps entrelacés, rires étouffés contre les oreillers. Il apprenait vite, ses baisers passant de timide à expert, ses confessions nocturnes tissant notre lien. Avec toi, je me sens entier, murmurait-il, et je le croyais. Mais le monde réel s'infiltra comme un gaz toxique. Camille surgit un après-midi, les yeux bouffis, Héloïse accrochée à sa jupe. Kevin, on peut sauver ça. Pour elle. La scène, dans mon salon exigu, fut un cauchemar, cris, accusations, larmes. Kevin vacilla, son regard passant de moi à sa fille. Papa, pourquoi tu pleures demanda Héloïse, et son monde s'effondra. Il la serra contre lui, brisé. J'ai besoin de temps, Camille. Elle partit, emportant un morceau de lui, et Kevin s'effondra sur le sol, sanglotant, que ai-je fait? Les doutes revinrent en force. Il passait des heures au téléphone avec sa mère, absorbé par les détails légaux, les imbéciles qui minaient notre idylle. Nos étreintes devinrent sporadiques, teintées de culpabilité. Je t'aime, Léo, mais Héloïse. Elle a besoin de stabilité. Ces mots, doux comme du poison, me rongeaient. Je voyais la fissure s'élargir, l'homme des Rocheuses s'effaçait devant le père responsable. Le climax survint lors d'une soirée arrosée chez un ami commun, un bar branché du quartier latin. Kevin but trop, riant fort pour masquer son tourment. Un ex à moi, un beau gosse nommé Julien, flirta innocemment. Kevin explosa, c'est ça, ta vie? Des passades? La jalousie, crue, me stupéfia. Nous rentrâmes en taxi, silence pesant. Chez moi, il m'accusa, tu m'as piégé, Léo. Ce voyage, c'était ton plan pour me convertir. Blessé, je ripostai, et toi, tu m'as trahi en sachant pour Camille. Tu joues les victimes. Les mots volèrent comme des couteaux, et pour la première fois, il leva la main un pas pour frapper, mais en un geste d'impuissance qui me terrifia. Il partit cette nuit-là, bagage à l'épaule, laissant un vide béant. J'ai besoin d'espace. Pour réfléchir. Ces adieux, murmurés à la porte, étaient un adieu déguisé. Les semaines suivantes furent un enfer solitaire. Paris, ma ville bien-aimée, devint une prison de souvenirs, chaque coin de rue évoquait son rire, chaque café son parfum de tabac froid. Je travaillais comme un automate, mes designs graphiques ternes, vides d'âme. Les appels de Kevin étaient rares, laconiques, ça va. Et toi? Je mentais, répondant au super, le cœur en miettes. Intérieurement, je hurlais, reviens. Affronte-nous. La trahison culmina quand j'appris, par un ami mutuel, qu'il avait repris contact intime avec Camille. Pour Héloïse, soi-disant. Mais ils dînent ensemble, Léo. Souvent. Le coup de grâce. Je l'imaginais dans leur ancien appartement haussmannien, riant à des blagues familières, oubliant nos nuits fiévreuses. La jalousie me consuma, je bus seul, composai des messages furieux que j'effaçais à l'aube. Une nuit, ivre, je l'appelais, tu m'as menti, Kev. Tout ça pourquoi? Une façade hétéro. Sa voix, pâteuse de sommeil et de whisky, Léo, c'est compliqué. Elle est enceinte. 2 mois. Le monde s'écroula. Un enfant? Concevoir après nos Rocheuses? C'était la trahison ultime, un pont brûlé vers tout futur possible. Je raccrochais, vomissant dans l'évier, le goût amer de la bile mêlé à celui de nos baisers perdus. Les jours se fondirent en une brume, thérapie express chez un psy du coin,
qui disséquait mon attachement anxieux, nuit blanche à relire nos textos des montagnes, ces promesses numériques fanées. Héloïse m'envoya un dessin par la poste, un bonhomme aux cheveux noirs tenant la main d'un autre, avec tonton Léo plus papa griffonné dessous. Je pleurais des heures, le papier taché de larmes. Kevin réapparut un mois plus tard, un soir de novembre pluvieux, trempé sur mon paillasson. Laisse-moi entrer. S'il te plaît. Son visage, amaigri, creusé par l'insomnie, me désarma. Nous nous assîmes sur le canapé usé, une bouteille de vin entre nous comme un talisman. Il avoua tout, la réconciliation forcée avec Camille, motivée par la grossesse surprise d'un miracle après des mois d'essais vains. J'ai essayé de redevenir l'homme qu'elle voulait. Mais chaque nuit, c'est toi que je vois, Léo. Ton corps, ta voix. Ses larmes coulèrent, et je le haïs, l'aimais, le repoussais tout à la fois. Et maintenant? Tu vas jouer le père parfait, effacer nos montagnes. La nuit se transforma en confession, puis en désir refoulé. Nous ne nous touchâmes pas à un accord tacite, fragile comme du cristal. Il parla de sa mère, traditionnaliste lyonnaise, qu'il avait supplié de se ressaisir pour la famille, de Camille, rongée par la culpabilité de son aventure, prête à tout pour recoller les morceaux. Mais je suis gai, Léo. Oublie, ou quoi que ce soit. Grâce à toi, je sais. Ces mots étaient une délivrance, mais tardive. Au lever du soleil, il partit, promettant, je vais lui dire la vérité. Pour de bon. Les semaines suivantes furent un supplice d'attente. Des rumeurs filtraient, disputes conjugales, avocats consultés. Puis, silence radio. Je m'effondrais, envisageant un départ peut-être Lisbonne, pour recommencer loin des fantômes. Une lettre arriva, manuscrite, son écriture anguleuse, Léo, je pars avec Camille en week-end, pour discuter du bébé. Mais sache que mon cœur est à toi. Attends-moi. La rage me submergea. Attendre? Encore? Je déchirai la lettre, jetant les confettis par la fenêtre, où la pluie les emporta comme des cendres. Le point de rupture survint lors d'une rencontre fortuite au Louvre. Je flânais, cherchant l'oubli dans les courbes de Vénus de Milo, quand je les vis, Kevin et Camille, main dans la main devant la Joconde, Héloïse trottinant entre eux. Il riait, ce rire qui m'avait ensorcelé, et posa un baiser sur le front de sa femme. Le monde vira au noir. Je m'enfuis, courant sous la pluie jusqu'à la Seine, où je m'effondrai sur un banc, hurlant en silence contre l'injustice. Cette nuit-là, je l'appelai pour la dernière fois. C'est fini, Kev. Tu as choisi. Sa voix, brisée, non, Léo. C'est pour le bébé, juste une façade temporaire. Mais je coupai, bloquant son numéro, verrouillant mon cœur comme une forteresse. Les jours devinrent des semaines de reconstruction, sport éreintant pour évacuer la peine, dîner avec des amis gays qui me rappelaient que la vie pulsait ailleurs, un nouveau projet artistique inspiré de nos rocheuses ou une série de toiles abstraites, bleues et rouges, titrées et cœurs brisés en altitude. Pourtant, le destin, ce fil tisseur impitoyable, n'en avait pas fini. 3 mois plus tard, un appel anonyme, l'hôpital Pompidou. Monsieur Léo? C'est pour Kevin Moreau. Accident de voiture. Grave. Mon sang se figea. Je courus, le cœur martelant comme un tambour de guerre, priant pour un miracle. À l'hôpital, l'odeur d'antiseptique me submergea. Camille, pâle comme un linceul, tenait Héloïse endormie sur ses genoux. Il a glissé sur verglas, rentrant d'un rendez-vous avec son avocat. Le bébé. Perdu. Ces mots étaient inglats. Dans la chambre stérile, Kevin gisait, bandé, intubé, un fantôme de l'homme des montagnes. Ses yeux s'ouvrirent faiblement quand je pris sa main. Léo. Pardon. Un murmure, rauque. Je pleurais, serrant ses doigts froids. Tais-toi. Vis. Les médecins parlaient de coma, de chance mince. Je veillais, dormant sur une chaise inconfortable, récitant nos souvenirs comme des prières païennes, le baiser au précipice, les nuits en tente, ses confessions chuchotées. Camille et moi formâmes une alliance précaire, unie par le chagrin. Elle avoua, il m'a tout dit, pour toi. Avant l'accident. Il voulait divorcer, vraiment. Ses larmes coulaient, et pour la première fois, je la vis non comme rivale, mais comme une femme brisée. Héloïse, intuitive, grimpa sur mes genoux, papa va guérir, tonton? Comme dans tes histoires? Je hochai la tête, feignant l'espoir.
Les jours s'étirèrent en un limbo médical. Kevin oscillait entre veille et sommeil, ses mots rares mais poignants, « Ne pars pas, Léo. J'ai besoin de toi. » Je restais, déchiré entre amour et rancœur, soignant ses plaies physiques tandis que les miennes saignaient encore. Le miracle survint une semaine plus tard, sous un soleil pâle de février filtrant par les vitres de l'hôpital. Kevin ouvrit les yeux pour de bon, lucide, et demanda un café au noir, comme à Paris. Nous rîmes, un rire fragile, libérateur. Les médecins jubilaient, il s'en sortira. Avec du repos. Camille hocha la tête, résigné, je signe les papiers de divorce. Pour lui. Pour nous tous. Sa grâce, dans la défaite, me toucha. Elle partit avec Héloïse, laissant un baiser chaste sur la joue de Kevin, « Sois heureux, mon amour passé. » La convalescence fut lente, un chemin sinueux de kiné et de confession. Kevin déménagea chez moi, son corps affaibli soutenu par mes bras. Nos journées étaient rythmées par des promenades courtes dans le marais, où les passants nous souriaient sans savoir notre saga. Les nuits, nous nous aimions doucement, redécouvrant nos corps marqués par le temps et les épreuves, sa cicatrice chirurgicale rejoignant les miennes invisibles. Tu m'as sauvé 2 fois, Léo. Du précipice, et de moi-même, murmura-t-il, ses lèvres sur mon épaule. Mais la guérison n'effaçait pas les cicatrices. Les disputes ressurgissaient, fantômes du passé, sa culpabilité pour le bébé perdu, mon amertume pour les mois d'hésitation. Pourquoi as-tu attendu l'accident pour choisir, l'accusai-je un soir, après un appel larmoyant de Camille. Il répondit, les yeux dans les miens, la peur, Léo. Celle de l'inconnu. Mais maintenant, je sais, sans toi, je suis incomplet. Ces mots, sincères, apaisèrent la tempête. Héloïse devint notre pont. Kevin obtint la garde partagée, et elle s'installa un week-end sur 2 dans notre appartement, transformé en nid coloré. Tonton Léo est mon deuxième papa, déclara-t-elle un jour, brandissant un dessin de nous 3 sur un sommet enneigé. Camille, en voie de reconstruction, nous invita même à un pique-nique neutre dans le bois de Boulogne, un geste d'humanité pure, scellant une paix fragile. L'été revint, chaud et indulgent, et nous planifiâmes un retour aux sources, pas les Rocheuses, trop chargées de douleurs, mais les Alpes françaises, pour un reset. La randonnée fut douce, nos pas synchronisés sur les sentiers de Chamonix, Héloïse trottinant devant avec son sac à dos minuscule. Au sommet du Mont Blanc, sous un ciel azuréen, Kevin s'agenouilla non pour une bague clinquante, mais pour un anneau simple en argent gravé « Frères d'âme, amants éternels ». Épouse-moi, Léo. Pas pour la loi, mais pour nous. Les larmes brouillèrent ma vue, j'acceptai, nos lèvres scellant le vœu au vent des cimes. La vie s'apaisa en un rythme humaniste, tissé de petites joies, dîner bruyant avec Héloïse, où Kevin apprenait à cuisiner des crêpes ratées, soirée au cinéma, nos mains entrelacées dans l'ombre, voyage modeste en train, redécouvrant la France comme des amants novices. Paris, autrefois prison, devint havre, mon boulot florissait avec des commandes inspirées de notre histoire, Kevin lançait une petite agence de conseil familial, aidant d'autres âmes perdues à naviguer les labyrinthes de l'amour non conventionnel. Bien sûr, les ombres persistaient. Kevin avait des rechutes, des nuits où le doute le réveillait en sueur, et si j'ai tout gâché? Je le serrais alors, rappelant, l'humanité, c'est ça, des erreurs, des rédemptions, des amours imparfaits. Camille trouva l'amour ailleurs, un professeur d'où qui adopta Héloïse comme sienne, nous formions un quatuor improbable, unis par le respect né du chaos. Un an jour pour jour après notre retour des Rocheuses, nous gravîmes un petit col vosgien, juste nous 2. Au sommet, face au soleil couchant qui peignait les vallées en or, Kevin sortit une photo cornée, celle du baiser au précipice, prise par un randonneur anonyme. Regarde-nous. Des idiots heureux. Nous rîmes, nous embrassâmes, et pour la première fois, je sentis la paix profonde, celle qui transcende les genres, les trahisons, les chutes. L'amour, finalement, n'est pas une conquête glorieuse, mais une randonnée ardue, semée d'embûches et de vues sublimes. Avec Kevin, j'ai appris que les cœurs brisés se ressoudent plus fort, que la vulnérabilité est la plus belle force, et que dans les montagnes de la vie, l'essentiel est d'avancer, main dans la main, vers l'horizon incertain mais lumineux.